Cuk. Cuk. Apa sih gedar gitu, Win? Benyah yang ngalang nasi gitu. Wah, né bung idang sing mukelo kéné. Jak nyaplir lontong. Waduh, pang kerbelah bung ayah dini. Sing nyak pas. Gempok. Oyong, Nen. Wih. Liak. Liu ja liak teka. Mara jam 11 beliu liak. Liak ya teka, liak ke lamah. Bocor, bocor. Pengkoak ati ponasa. Cak. Sik. Wah. Magenep ada dini. Kan kebigul jepit pintu ada. Oh, wah, arak bensin itu. Aduh. Mai apa? Nyén bani ngaba arak. Tuh. Lacur san arak sing ngaba. Cek, cek. Cek, cek. Ci. Dena suud, sing ada ngurian suud. Cuak. Cek. Jangan melihat ni lebih cun. Ci. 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 Ca. Kéngkén itung né. Ci. Ah. Demen ati ngajak segogongan né. Dija cok ngayah. To bin ka WC bin puan. Ané bin pitung dina betawang. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Oh, kan pesu emosi né, Bo. Ajin malinggih ida ditu bani ngawak-ngawak kaku. Engkén, mau kita di semua. Do ajum-ajum. Sekeneng ya. Nah, sang samrama. Sekeneng nih. Ratu Betara. Alit-alit seka gong dué nak seken kal ngayah niki. Ada ten bani ngkat kuuk. Seni di Gianyar nak mapunya. Sira aja malih jebos macem-macem. Cua. Ci. Ci. Cu. Ci. Nah, pung, pung, pung. Cengidam. Suud. Ngadéna mau suud. Nggak ibu uyak nyen. Nggak jak liu, uyak nggak jak idian. Kalau yén truna-truna muni itu pengalaman joh. Aku kan dadong lah kurenan, aduh, nak truna lah kurenan, boh. Nak truna ijo lah kurenan. Paling nak truna demen ki nak tua, aduh. I déwék begitu bidan. Anggon melajah. Yén sing nak tua anggon melajah, bani tanggung jawab. Bani sih. Kéto. Sing kéweh. Kéto pidan di déwék dadi nak truna. Kalau yang saé idup jani, ja idup pidan joh melin. Saé cenik-cenik pidan, ja cenik-cenik jani joh mimpas. Yén cenik-cenik pidan saé jani mirip ya suba tua. Kalau yén cenik-cenik jani nu ya cenik. Tuh bedane cenik pidan aja cenik jani. Raosan cenik pidan. Meliane ya cenik-cenik jani. Iya cenik-cenik pidan raosan di makita ngenceh. Uli jumah laib ka rurung. Beket di rurung punduh buka jak gurune ngentut tuh. Punduh buka jak biasa pang dadi gunung. Di suba mapunduh siku lantas kelecek. Suba masiku mara ngenceh cor. Ya suud ngenceh situ buka bete-betene beje, beje. Kok kéto pidan cenik-cenik makita ngenceh. Nyapin makita teken mantul-mantul. Uli di rurung melaib ka tebung, mas ka di tebung ngalih bapa tebung. Maen ngalih bapa tebung, nih bakit dadi montor-montor. Prakak ben ngakit montorne, paling ngalih rodan montor. Makecos di teban timpale maan buah sentuh. Akit pragat montor ning bekedang di rurungan. Ngeng, ngeng, ngeng. Di diana montor sing memesin nyak memunyi ngeng, ngeng. Titit, nyamping, nyamping, nyamping. Len suba ngedang, len memunyi, dadi mesin, dadi bel, genep. Tengai, jani amat panes. Telah ngetel peluh. Bedak tekane, ada dagang es liwat, begitu meli es pipis sing lah. Terpaksa roda montor remus, gerus, toklasin. Makan. Sangkal cenik-cenik pidan onyang kuat-kuat basahne. Karena kéto rodan montor makan. Ya cenik-cenik jani sing taén ento dingeh makan rodan montor. Kok kéto? Cenik-cenik pidan. Nyak bin bajang-bajang pidan raosan. Kal nuju ka pura. Tuh. Ribet. Metapihkan roras sambal. Metapih malu. Mara lantas makamen. Sangkal di ngenceh kena pengingetin. Asal ada kedong di sisin jai linjing. Cuma ciri nak bajang ngenceh. Meri ngenceh, melitang kamen. Ka di sisin linjing ne, tor, ketap, ketap. Tuh sing ketap pun ketap ka pura, ketap pun. Kok kéto, pidan? Yén bajang-bajang jani lian serba ngirit. Ngirit. Mabaju. Sorohané ketat. Ané cenik. Ban cenik baju, tulang igané kan digenah bejojol. Amat wayah. Macelana juring gempol jit ngenah. Kok kéto jani. Banyak bin kal ka peken kamu. Kal masekolah. Meli kain sing ja liu. Ngirit. 30 senti. Ragak sioté duntut bu tak muni. Negak angonak si lurungé ngat. Méméh. Jeg nengéng mata nyelip. Layah kanti nepuk. Ju bin raga muani asa cicing ngetél bos né. Kok kéto cenik-cenik jani. Urus sing sing diurus. Nak panglingsir nak tuané nguruk. Pang aluh ngempu HP liang. Oh, pemain HP uling cenik. Ngudiang urin sing dadi. Urin nanding canang sing dadi, urin nyampat sing dadi, jaga apa sing tawang. Yén raga pidan kala bu kena benegen tambah baja kecarik numbak. Biang sampi kok kéto. Jani jeg serba aluh, serba santai, serba sing dadi urin ngudiang. Bin kok ngudiang kaya mayadnya bin pidan sing ada nyak demen majejait. Kok kéto alit gumi jani. Apa bin déwék jani di Kediri sini coba ratu. Cek inuh kati. Jegat Diah Ratna Mangali ada dini di jagat Kediri Jawa. Tuh, sing nyak luwung payu. Duh, bin sandikala. Tinggi lemeng. Jam 12 lemah né bejering-jering belum kalau amat. Kakéngkén ja gumi. Dija nak nyongkok ditu ngorta. Ané orta kan deket ngortang jejeh luntur. Jadi jejeh genah cara jani pun. Coba tuh. Lah, adi buku Ketut. Atau sing kata cap ngitung, cap lemo. Jejeh apa sing dadi bener ngateh jak liu. Tut. Tut. Oh. Ini asané ia mau pesen gitu. Tut, kugésian, Tut, pang ada jaksa ya. Aduh, sing lian ini kok makejang awak. Ri padukiang mami. Tunggilang, tunggalang, idep ci keneh ci ngastawi, Sang Hyang Widi. Tan keneng cakra bawa. Pang sing lian ci pelih ngaos, pelih malaksana. Ci bakal makan karma, sangkal pelapané melejang ngaos. Heh. Mula kila. Sing dadi pegigis. Tekan banci ngayah. Lagut mara makejang baru. Badung baru, udeng baru, celana baru, nas gén lama. Aduh, perah, mudeng luung, nasi benyah latik. Ngayah lah. Apa krana itu? Apa krana? Lebah baru, nyilih, panggungé baru. Setiap ngetiban ngigel cepok, ini panggung yang paling spektakuler mendapatkan muri di Gianyar. Bén paling linggah. Beli kaja lah kelod. Ten. Di wanti lah kaja ten. Ditu ten. Duur gumuk dia sing ten. Kayang bin tiban. Bin tiban. Do di duur gumuk ni ngigel. Dija. Jak pulas semua di semur. Itu seni gumi di Solo pang tawang ni. Penabuh kan uli Blahbatuh mai ngayah. Sing jero mih di payang. Doja penabuh gamelan sing ngelah. Cang sing demen repot gitu. Uliang sing ngelah. Beci nyarca gumin cang sing ngelah gamel. Aja kang orang mun beneh ni. Cang nak matagan ngigel ni. Seger. Gamel lagi telung barung. Cén telung barung. Gong gedé, berkegulingan, angklung, kasép, ganjur. Es. Oh ya, kalau ada bin tiban ni. Bin tiban siap-siap li limang barung ada gamelan yang alih pian. Yang sing alih di Jepang lakun. Jangan cekemu. Belas ni ya begitu. Mana sekarang ya? Ratu ramé ni dadani. Nak jak liu kengken ci. Men, kal metagan ngigel. Hah, metagan sajan. Yén sing seken sing ngigel pocol sing mabadong baru, udeng baru, celana nyilih. Murang sak ngambut celana, celana mangku ba silih baru tu. Mangku dah. Silih celana ku dalam. Ya. Nyebin budal kan nyemak celana dalam tu. Nyemuh celana di pemula sing cicing itu, sing pula sing cicing celana. Yang penting kan man nyilih celana mangku dalam, padahal ragan beli sik cang sing mayah ni. Sing orang kengkeng, orang bener-bener ni. Bere penyelap, cici bu sing ngapa celana tu pemain. Samping nyelap mula ngesap, bodi bebas inget ah kaki ni bin mulih masih umah pergi no buat itu itu kena. Penuh silih, penuh ngerti mangku kok. Wong. Waduh, menggenep apa ya kelalih weh? Tiga seken ni. Seken dah. Seken. Nen. Jani bong ngigel seken. Biar sing mantis. Yang penting kan sesari. Bikin kain-kain tu dulu. Ya. Dong di sakit man sesari cikal meli celana gitu. Nasi jauh kering itu kota dalam karato rencang. Apa nih? Gelis mangku dalam Mesir pangidang kena. Pembalap Serongo terkenal bidang. Nyén do sakti ni kena ni mangku dalam Mesir negak sepeda sing misi lampu. Mula cicing lewat cicing goblok. Itu nak sakti né. Kali apa lagi berjalan? Ah, kali apa sing manang bulu, Jero Mangku Dalang nyak mabulu nyak sing komplok. Lihat dari mangku kéto. Nak mawinan Mangku Lingsir nak utama. Né, ngoyong-ngoyong né. Sangsot bongi. Naik, leput layah. Itu keras-keras gitu, sing ada alit-alit. Iya, gitu. Nah, deh. Nah, ngoyong né malu. Ayo, mancilit. Kekanan. Pokokné ngoreng. Sudah gitu. Sudah gitu. Oh, tawang. Oke, ini tujuan misi Duang Badung ini. Banyak cang bangkau itu. Pimpin, Pak. Lem-lem cing lem kopi lo. Siap. Memeh. Bung pak bung pak blang, pak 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 blang, di blang pak di di pak memeh. Melencok daksina. Pak memeh. Yo, yo, goreng, goreng. Betul, betul. Jangan ngilih nih, dong, jangan nih. Lo, lo, le, le, lo, na, no, na, no, ne. Ning, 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 nong, ning, nong, nang, nong. Nah. Wah, sing kéné modélé cang Kang Muspo lu nih. Ya, modél sama gampang lu. Oh, men, men. Jé bungoé. Ngitung jé. Pangenyangatin sih. Lagi igal satu beras. Pangenyangatin jé sing tumobok. Itu betaruh. Bedawang, leduk, wedung, leduk, wedung, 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 blar. Ngomong di jelema. Lar, lar. Sang Hyang Rambut Sendana nih. Rambut Sendana Sang Hyang Ugling. Nih, ilmu sing lah malah ati. Maksud? Ini persiapan nak pentas ini. Men? Panggung kan 15 juta nelang benanggu ben 12. Ngene beli tongot pang liya, linggih pang luung. Tuh, tinggal tuh. Yang ngidang nih bisa dijebang tongot tinggal. Bang bener tuh, suruh jalan-jalan tuh. Tuh. Itu nyebelah bini pada wangli. Ini jadi beli, mulai semangat. Semangat di dalam melinggih gitu. Amat aja nih dari pergi no, gede no melinggih kayak gitu. Bisa beli motor dua kau, udah di jelema Sudiro. Nah. Sing mau tolen, tolen, yang kene pedampiak, kemudong putih, pokok, jadi ditarik. Ini nak Subakti nih, dapat halo. Semangat pejuang 1945, nama buktinya. 17 Agustus bersamaan nih. Umén Calonarang di Manis Purnama, di Manis, Manis, Manis 17 Agustus ini. Nginep udah pada dalam dan ini barangnya percepatan hari merdekanya. Merdeka. Yang kita sini ya. Mahardika. Mahardika. Mahar. Yang kita. Utang duit 2 juta. Semangat 17 Agustus. Mari kita rayakan dengan belajar berapel upacara. Artikan dalam bahasa Bali. You know? Yes. Because I don't know. My Indro. Elok gundul. Kasih. Wah, patuh. Nih, benyep nih, mau sulap cang. Nunas ica kén Sang Hyang Widhi cang dadi bok nih. Mai. Mai dah. Udah nah, selesai kemarin rampe. Yuk, Pak Baris. Semangat 45 harus kita tegakkan dari sekarang. Artikan ke dalam bahasa Indonesia. Tegak ke sunat, dilibatkan dalam bahasa Bali. Ini manusia bisa bahasa Bali halus, nagih pipis ke kena kejebak. Kita mengadakan apel upacara bendera. Ayo kita, Bang. Persiapan upacara 17 Agustus 945. Aku 945. Eh, ané telih-telih, kéné, ané kéné, jang. Tawang 16 aja telih tuh. Persiapan upacara bendera 17 Agustus 1945. Apa kata? Artikan. Manis jadi. Ngingkenang upakara pinanggal 17 Ulu. Agustus itu kan ulu. 1945. Semua berpegang. Siap. Gerak. Satu, dua, tiga. Makejang pererodan. Apa tu? Men. Semua barisan. Siap, gerak. Satu, dua, tiga. Makejang pererodan. Siaga ngraris. Asiki kekalih tetiga. Pemimpin upacara memasuki lapangan upacara. Pengurus odalan ngranjing ka genah odalan. Apa ya, bo pemimpin upacara aja pengurus odalan. Ini nak upacara kan odalan. Nah, pemimpin upacara maju ke depan, dua langkah serong kiri, belok kiri. Gerak. Amah dong. Pengurus odalan ka arep duang tapak ngelingkung ka kébot, yén ka kébot ngraris. Pemimpin upacara melaporkan kepada komandan upacara, upacara mulai. Pengurus odalan. Odalan. Nguningang. Kepada komandan upacara. Nguningang odalan jaga ngawit. Kepada bendera merah putih. Ada. Gerak. Majeng ring Iya. Sang Hyang Kober. Makipak kemangut. Ngeraris. Gerak. Gerak. Jejak. Raris. Pemimpin upacara membacakan teks Pancasila. Pengurus odalan ngwacén ané kéto. Tapi ané kéto. Pemimpin upacara membacakan teks Pancasila. Tuh, Bro. Pancasila. Lelima ajak negak. Ceki, Bang. Bojog. Ceki, Bang, bojog, ceki. Maksud sing engkén? Wéh. Sing nawang Pancasila, wéh. Nah, udiang odalan maceki. Pancasila. Lelima ajak negak. Eh, liak gondrong, iba liak gondrong. Nah, ki liak lugit. Pancasila. Lelima ajak negak. Satu. Asiki. Ketuhanan Yang Maha Esa. Kebetaran ané pinih agung. Dua. Kekalih. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kajelemaan ané matimbangan. Patuh, patuh. Oh, Gusti patah. Wah, lanang jadi Gusti patah. Ya melentet aja. Medal, medal. Bener, Gusti Patih, ayo raga sing latihan, ayo. Gusti Patih. Ini anak meletuk tangkiling lengki. Nah, nah. Medal, medal Ratu Gusti, titiang sampun siaga, ampurayang titiang mabanyol, anggén tiang libur manah titiang taler malu Gusti pantang susut ring kayun. Medal, medal Gusti. Tegak nih, Bu. Boleh lega pedalem nak jang karpet ini ratu, manca warna warna karpet ini. Luir kabinawa. Wah, ini sampun kalah. Poci Sang Hyang Surya Dipati Surem. Nah, rikalan dané Palungguh Gusti Betara. Inggih, inggih. Perbawan Gusti. Lurus, lurus. Sapunika gumanti. Datang kena sara ledang panjak. Kita berdua nongol para mantri ini. Nyumpekang ring panjak, panjak pang sing nu ada kangin kauh. Mawe kan satu mara. Pang tunggil pemutus. Sing malu kén-kén panjak. Bomo kita makar wa angen-angen baru manca bersama makan. Sira Ratu Yana Patih bersama ya keramakan kasih. Bupati ke. Sing ati sing, sing gua, Paman. Bener. Makejang utama ini. Mapan rawat bawa cana nak di pasik, pasik lihat sama di sisi. Pamukia sira maling saji, maling amol. Ya, tem makan. Iya, mangkane nak pada sigera. Iya, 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 aku yang para patih ke sana. Lurus beli. Luar.